Bebon lok, nuo ekko vlogot aro tomare odalle odalle patturu janem, patturu turu. Te mui icche Delhi degong, icche olode 2 October Gandhi Jayanti, aro Dussehra, tar mane Durga Pujo icche last sejor din, Durga bajibak icche. Te mui Delhi degong, icche Delhi kenottun ikkunu mall bere jangotte. Oro Durga Pujo pandal so. Te lok iyan olode Delhi Cantt area, bohut tola jiyong indi, ikkunu belle redot puro light-un jolonne, bohut gom lage puro. To hittedi mane Cantt area, army area, indi hospital-o age, dol puro hobar nei. Te hittedi abo ekdom miglo miglo puro hobar nei, dol. Mui jangotte ikkunu Delhi metro, Delhi Cantt se metro station-ottun te bere mui degong ja. Te bebon lok iyan olode Delhi Cantt metro station, Pink Line. Ei sonotte iyot pink color. Undi platform 1, platform 2. Tui bana mor duniye, goda jonom tore suge rage. Bahut dol age iyan, ei Pacific Mall, Netaji Subhash Place, Pitampura. Tui bana mor duniye, goda jonom tore suge rage. Tui bana mo hojpana, goda jonom suge rage. Ene hintu bahut gom lager, sangadik guri dol age ei mall-o. Indiyo dangor age, aro indiyo dol age, sangadik gurinei. Balok din poredi mall berangotte belok gom lager. Pink Line-or Netaji Subhash Place metro station iyan, te indi uguredi so Pacific Mall-o. Iyano mane adi adi ja pore, sang hudu song ja pore. Iyano durot age. First time red line-ot pura ranga ranga. Durga Puja pandal, Durga Puja procession. Te belok mui ikkunu Rohini West metro station lungongi, indi bangedi olode ei 1 nombor gate, undi 2 nombor gate, tar poredi undi tin sero udi ai. Te sindi City Center Mall, se mall-o side songge iye mane gom. Metro station-o ugure gom puro hobar nei. Te indi je songge olode ei so mor lejjan sini jiyede mogoda. Ei sulit tengani sini bekkun nuo les lagangor. Te indi dega jar e-rickshaw age indi. O bus ejer. Indi obedor e-rickshaw age, undi do e-rickshaw age. Te iyen thik age. Metro station-an dol age puro mane. O city bus o, Delhi city bus. Guri der bajilo de aro sulit tenga loi. Guri ijjottan bajilo de mane sulit tenga loi. Rohini West Metro Station. Indi metro, ar indi direct mall entry, gom lagilo puro ekdom foreign country. To somebo oye indi, are indi ekke floor parapang, first floor. Wah, gom lagilo, sangadik gurinei. Tui bana mor duniye, goda jonom tore suge rage. Tui bana mo hojpana, goda jonom suge rage. Ei fountain-o pani gom lager. Oh, guri ejer. Ei just iyan metro station. Te indi olode mall-o. Bebon lok, iye Jai Shri Ram, Shri Ramor mane murti bo je Ayodhyat baneyonne, se murti bo sanne guri baneyonne, replica dole guri baneyon. Ei mall-o nang olode Unity One Rohini de. Lok, equation-an olode, iye, so Rohini West Metro Station-an eju. Te undi mall-o olode, se olode Rohini Unity One jena jiyong. Te indi irari ichong. Te ibe olode Kings Mall Rohini, siye sedok gom no parang, hintu dangor building age. Te ekkunu jangotte olode mui City Center. Te enuju City Center uyo dega jar. Jibonot first time mui shopping mall-ot mui pharmacy degongotte. Pharmacy nang olode so Mittal Pharmacy lega age, aro ekko age Unimark Pharmacy. Indi jedokkani dogan age, indi somei no pare, mane doganani somei pare, mall-o somei no pare. Mall-o entrance undi obode parapang, mui sini degongor. Te in the meantime, ubot olode se building olode ambience mall, siyot no jum parapang, karon je ekkoi ittun guri jemmo. Rail gari degotte siyan olode Delhi Transport Corporation, mane Delhi city bus ai, se hub agede bus stand. Iye olode complicated. Ei mui ei building ani indi seji ar en judo building. Ba, finally mui ei mall-ot lungongi, sigon mall ibe. Je dangor age. Ama North East-ot do sema mall-ot so sero hittedi so ekki gurinei. Ei je mobile. Belok Market 99, bahut dol dogan puro, hintu ekka China-ttun mal ai parapang. Gom gom branded mal, hintu ekka dam age. Je mobile ekkun ujei mui se Market 99 doganno. Balukko tenga hede pai more. Degabo so, ekdom megillo, jor jor, thik se jor ebo ene. Degabo jor aner, jor aner. Jadi jadi jangoi. Jor aner. Oh, ei metro, uguredi metro station. Toledi ekkune jade pottani. Wah. Loge ekkune je mobile, ei lift-ano ni ecchonge uguredi. Ei je mui. Mui jangor ekkunu Dwarka. Oho, chi, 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 chi. Anando Bazar, bujjo de, Anando Bazar. Degabo jor der sangadik gurinei. Jol gorer, abaj gorer. Ei siyen olode jor dette. Belok Dwarka no gelung, bej deri om hinitte. Aro Sarojini di ecchong mane. Jor der sangadik gurinei, ebo ekka ekka jor der. Ei senotte bir hom. Iyen olode downtown, nuo building hulonne. Manuj hom hintu. Sarojini Market. Bahut gom decision leyong Dwarka no jeinei, karon sindi bahut ret ulun, aro sindi serbo paccho mall agon ek loge, siyen bere bere no rilun, dire ulun. Ai ecche indi jor diye, normally jagan sangadik gurinei mane bir on, hintu ecche idu mane jor dinedi manuj homiyon, senotte berade ekkena subide oye. Tobu ebo bir agon, hi age? Tor hina porotte olode muguju, sangadik gurinei muguju hina pore mui ecche. Dukkano sotta guri paide ei bajaran olode. Haldiram-ottun misti loyong bebon lok, di jur juda loyong. Te first time sosta gurinei KFC heyong, 330 tenga. Ebar sosta oye, bahut hom guri hangel. Te no arong ar. Ekkunu je mobile. Thik age. Belok bahut dangerous pododi mui elung ikkunu. Purono train-o pode pode manuj elak bajgo. Light aido elo. Actually auto direct no pang. Indirect ekka gor bor se e-rickshaw tar mane charging sej oye. Te tobu guri guri gurinei elung. Ejongore so andar puro. Dole guri jei elung.